Llongyfarchiadau i Ela a Huw o Llithfaen. Da chi wedi cael bora prysur iawn. Be da chi wedi ennill? Do, mae wedi bod yn fora gwych i ni. Da ni wedi ennill cynta ac ail hefo'r pâr porc yn yr pwysa ysgafn 'lly. Ie. Da ni wedi cael cynta ac ail wedyn yn y sengla porc. Cynta hefo pâr o foch yn y pwysa canolig yn y cytars. Cynta ac ail yn y sengla cytars. A wedyn ymlaen i gael y wobr gynta hefo'r mochyn sengl trwm yn yr adran bacon. Mam bach, da chi wedi cael lot o breises heddiw yn mae barod. 'di bod A yn mae ond y anhygoel. bore. Mae, mae 'di bod, fedra ni'n, wel, fedra ni'n breuddwydio am well canlyniad, deud y gwir wrthat ti. Ond so fe, mae'n neis gweld chi'n ennill, cos dwi'n gwybod faint o galad da chi'n gweithio. Job gwych, da iawn chi. Llongyfarchiadau. Diolch Diolch yn yn fawr iawn chi. Diolch.